Permata ini Jakarta Selatan. Hah? Jakarta Selatan. Perbatasan. Iya, kan? Nah, jadi katong masuk Jakarta Barat. Perbatasan. Ada apartemen Permata Hijau, Pak? Ya. Iya, di situ. Ada Permata Hijau. Woi, ganti bola tuh. Bola ada di mana tuh, ganti? Angka lari, katong konsentrasi lah. Kalau main sadap. Ngantuk aja. Wah, seng bawa baju lebih. Weh, bola itu masih ada. Bola itu masih ada. Bikin salah orang. Iya, salah orang. Paling sakit. Seng ada siaran ulang. Wah, tabawa baju kos ganti dulu lebe. Bola su abis, parah itu. Iya, bolanya hancur. Kalau ini Indopop yang seng ada kan kuning itu sirna. Iya, beda. Indopop yang ada sirna tuh lebih bagus. Tukar-tukar aja. Bola yang bagus tuh termasuk Fly Power. Iya, Fly Power. Oke, tapi mahal sekarang itu. Sekarang 150 ribu coba. 135. 135? Iya. Yang mana? Yang merah kah? Yang Yang warna hitam ya, agak murah. Memang ada yang agak 100. Ada yang merah, ada yang hijau. Iya. Kalau hitam beta belum pernah lihat. Hitam dia punya itu apa nih? Oh, anu, lingkaran ini. Lingkaran yang itu, yang hitam itu. Beta belum pernah lihat. Itu anu, produksi Cina. Bukan produk dalam negeri itu. Fly Power. 100, atau dulu su 110, 100 yang hijau, yang hijau. Seng tau sekarang su berapa. Mulai katong pake dulu tu dari harga masih 60. Dia pung bulu kaya bulu angsa. Iya. Dulu karena di kantor beta jaga, katong jaga bali 100, 100 slop to. Ini beta pung bos pung bola ini. Oh, Yonex. Dia gareng. Tar berubah, eh. Mantul, eh. Kalau dia datang, mau dia main di sini, gue baru. Sabar. Sabar dulu. Bagus betul. Jaga jang gamu. Tapi nggak harus tadi. Jangan terlalu. Angka reket ayo, saya reket di bawah. Di bawah. Kalau di main juga kan reket di bawah. Ya. Ya, masuk. Bagaimana Awik barang dekat itu? Dia sempat diri di garis. Sabar, Angko, sabar, Angko, sabar. Masih jauh. Nah, Angko jalan bola dulu. Out. Masih ada, e. Tapi balom pernah menang beta. Kancang, pukul. Bagus kok. Mana bekennya? Beken seng kaluar. Tunggu jatuh di bawah baru ambe. Jang buru-buru. Jang buru-buru. Kas bajalang. Out jauh. Ya Allah, sorry. Allah, dia taruh. Masa iya? Nah, lawan dudu jauh e. Beta kira su bale. Beta kira su abis. Padahal ada. Terlambat. Satu langkah.